Laki! Boy! Boy! Dari sa lasang dagko kay tagtingog sa lasang pag manawag ta, pero sa syudad hinay-hinay itong istorya. Boy! Bata! Dong! Luto na imong giluto di ate. Ukad na kaya mamahaw ta. Ang mga bata o man mingaw man ng eskwela ron ate o. Wala na mo'y klase ate. Wala na mo'y klase be. Napamay nila ba isa ka estudyante o. O di ba? Good morning mga ka-friends. Salamat sa tanan. Naging anigid sa bukid no kung manawag ta. Ang atong tingog dagko kaayo. Di pag yun madungog kay layo man kaayo atong gitawag. Ang anigid atong trabaho permente. Basta bukid. Hapit na. Sana kay balita karon mga ka-friends. Sana kay update sa tibuok kalibutan nato karon. Bisa na ami sa bukid mag-update gihapon mi kung unsay balita gihapon sa syudad o sa tibuok kalibutan karon. Mag-update gihapon ta kay tao man ta. Kinahanglan ta makisayod kung unsay naas kalibutan nato kung normal o abnormal pa ba gihapon. Salamat mga ka-friends. Good morning sa inyong tanan.